Hello friends, aji toh ami khan toh bosti te jai ase. Moi chuti karne 1 week holiday loi kena ahishe. Na, oh, na, olopman jerking hoi ase moi. Moikhan 1 week chuti karne ahi kena ase ghor te. Etu karne moi bosti te bi jai sabo. Bosti te bi bishi deri ja nai, etu karne bosti te jai ase. Etia toh moikhan yate, moikhan tinjon jai ase, sabo toh. Hey guys, if you haven't subscribed to Nagaland Foodie yet, then click on the subscribe button and hit the bell icon. Then select all option so that you don't miss out notification on our new videos. To etu tu pitamo. Etu pitamo ase aru etu chambe etu sabi he. Ek kala chasma, look here. Ami khan tinjon bosti jai ase etu he. Ami khan la bosti la, ami khan tu Dimapur wa, it takes about 45 minutes to 1 hour. 1 hour. 1 hour na. Ena loi, hoile bi rasta tu bishi bia ase. We have already crossed Bokajan. Bokajan tu par kunaise. Till Bokajan rasta tu thik he thakise. Hoile bi after crossing Bokajan rasta tu ena ase, eman bia ase. Aru summer te tu impossible etu ahibole tu. Pura hal mari kena ahibo lagibo. Ena la condition thaki etu. To ami khan bi bosti te eman tu jabo napare. Hoile bi rasta karne, main tu rasta karne najai. Nohoise koile tu jabole tu mon ase. So, enika ase, eman dust bi eman bishi ase. Aru winter te tu nakobi, etu bi rasta bia thake. Dust, summer te pani girise koile tu pani kheti nishina hoi jai, hal mari mari na jai, aru thanda time te toh suka, dry season time te toh dhul, etu bi ekta ena discolor hoi na ena ase rasta toh. Bishi bia ase Nagaland ami khan laga rasta toh sabi he. Enika pura jungle jungle ase etia bi. Etu karne bosti te jabo mon hoile bi rasta bia howa karne jabo napare toh. Aro bike pa aha ja kurise koile toh body pura bikhai jai. Komor sida thaka te bi tera hoi jai. Tabi toh bike pa aha, ami eman dukh pa cholai thakibo rasta toh. Ena ase condition toh. Nokhoti punchise, mas kinibole ase Nokhoti te. Nokhoti bazar ase etu toh. Ami ene di dibi sari mas ule hoise. Ami korom pora pora. So finally we have reached Yampha village. Ami khan laga bosti tu etu ase. Ami khan laga entrance te bridge thaka tu Yampha laga bridge tu etu ase. So etu Yampha bosti. Bosti punchise, dukan ase. Ami khan Longguard pa jabole ase. Shortcut rasta bahut ase. Ami khan ke ground phine pa jaise koile toh fine loi ala ajikali toh. Ephine side bi ghor khan ase, hoile bi jungle bishi ase, etu karne bhal pa nadikhe. Tamul bishi ase moikhan la bosti te toh. Sob manu la ghor te tamul toh thake. Etu tu police khan thake hoile bi ajikali toh nai. Etu tu Yampha bosti laga tinali. Ephine side jaise koile toh Old Ralad te jabo. Aro ephine side jaise koile toh etu tu main Yampha village. Etu hoise koile toh CRP la camp ase no? CRP camp ase etu. CRP camp etu ase. Aru ami khan ghor punchi bole ase etia toh. Etu building dangor dikha toh, etu toh Yampha Community Hall. Etu, ami khan ghor punchise. Toh, ephane side jabo hoile bi gari toh nakhushibo pare, toh ami khan yate gari toh yate parking kurina. Ami khan ghor punchise, etu toh ami khan laga purana ghor ase. Kun bi nathake yate toh. Etu khan ase. Etu toh baba ma laga room thakise, hoile bi baba toh nai etia toh. Ena hoina ephane side toh compound khan ase. Room aro kitchen toh bishi dur thake, kitchen toh ephane ase. Etu kitchen ase, etia ami khan puncha logot logot bhat khabo karne sai ase. Mango. Jui bi nai. Hoile bishi gorom ase. Etu khan toh rubber, tahan rubber sukai ase. Najane etu kina banai, moi bi ekbar bi dikha nai pabo. Process toh hoile bi etu khan toh rubber toh ena kiba kure. Koa toh puncha logo logo aam khai ase he. Sabi na, yate ekbar sai na khabi na. Mitha na tenga? Rasgulla. Rasgulla khan. To, etia bhat khabole ase, etu toh machi khan. Etu toh pure Lotha style. Sukan mas aro chili powder ba bana. Etu rice ase, etu boil, aro yate chicken ase. Eman gorom ase hoile bi. Phone bi gorom hoi jaise. Etia toh. Ki sabji khai ase? Chicken khai ase, aro pata. Kiba kobole ase? Bhal lagise na laga nai bosti te ena? Gorom para muribole ase. Etu nanga na. Gorom para muribole ase. Etu karne etia moikhan taratari bhat olop khaise. Ena hoina aro ekta jaga te jai ase. Aji wapas kuribole ase. Etu karne alag bosti te jai na moi la bhoni para tai olop doctor na compounder ase ki jane, moi bi najane, etu ke log kuribo koise. Komor malish kuribo dibole. To etia moikhan next bosti te jai ase, eman gorom lagi ase. Compounder ke log kuribole aise bi nai he. Etu bishi bhal doctor ase koise. Tai age te army la doctor thakise koise. Moi bi najane. First time ene ami khan laga area etu Ralan range manu khan tu sob manu yate ahina, tai logote treatment loi koise. Etu kuntu ase najane doctor la. Hoile bi enika ase, takhan eman sabole toh eman kiba toh nohoi, bhal na nohoi. Hoile bi tai doctor etu toh bishi bhal ase koise. Etu karne moikhan ki ki bimar hoise koile bi tai medicine moikhan ke dia khan etu khan toh bhal hoi jai koise. Najane moi doctor la naam bi ene compounder manu khan, bosti manu khan compounder koi, etu karne ami khan bi ene compounder koina bisari na aha ase. Tai logote treatment lobole ase ami khan. गरम para बसबो ना परे। बहुत ज्यादा गर्मी है, इसमें सीलिंग लगा दो ना तो ठीक हो जाएगा। Doctor ke sa khatam hoise, etia toh ami khan Old Ralan te jai ase. Next, alag bosti te jai ase. Rasta toh olop bhal ase, ephane side toh. Old Ralan la rasta toh. Not bad. Old Ralan toh bishi sapa bosti ekta ase. Eman clean ase. Moi last time bi ahise. Sabi takhan la bosti te. Sob rasta te dustbin rakhibo. Aro rasta te tu letra ekta bi napabo. Sob eman sapa ase etu bosti te. Tani te summer ase, etu karne olop jungle ase etu. Ami khan Pitamo la ghor punchi etu khan sob sabi rubber. Eman sapa ase. Eman sapa ase sabi. Gari wala wala ase naki. Tahan la bosti te ene over sapa ase. Etu Pitamo laga baba toh, kokai toh tate ami khan ke rukhi ase. Ami khan etu tahan kuchu pata sukhai ase. Bishi gorom ase, etu karne shade la osor para moi bahar te ulabole mon nai. Bosti te toh ami khan toh etu mircha ena sukai, aru etu khan bi kiba pata ase najane. Aru bosti moi etu khan ke dikhabo thaka toh, ahi kulo, giri asila moi. Dikchi thula piche te ena bahar para thulai, aru dikchi thula piche te dikchi khan toh ena bahar te, they dry it outside. So after washing the utensils in the villages, I mean, like, we wash the utensils from outside. We keep a place like this, and then after washing the utensils, we dry it in the sun like this. And once it gets dried, then only we take it inside the kitchen. So, enika ase. Itya ami khan bamboo shoot sabole jai ase. Tahan toh bamboo shoot toh alag alag style para banai na rakhe bosti te toh. So etu toh tahan la bamboo shoot rakha la ghor ase bosti te. So etu la, ui, eman bishi rakhi na ase. Chunga ni? Chunga ma. To ami climb kurina sabo, tahan ki ki rakhi na ase. Eklo. Sob pas tenga ase koise. Etu toh khali ase hola. Etu toh bamboo shoot juice khali bole. So etu bamboo shoot juice ase. Bamboo shoot juice toh ena bosti te ena kurina dapa khan te halina rakhe. Juice bi alag style para banai aru etu toh rachak. Rachak koi lotha kotha howa toh moikhan toh etu moi everything lotha manu khan toh R para start kuribo etu karne etu toh lotha kotha howa toh rachak, bamboo shoot. Roughly pounded bamboo shoot. Etu rachak. Aru etu pani toh gusi gole toh moi age te dukan ke dikha toh lotha kotha howa toh etu toh rachak. Sob R para jai. Aru dry khan toh gong lili ha. Gong lili ha. To etu rachak aru rachak. Aru etu piche dry wala rakha toh moikhan etu toh rachon koi. Aru slice kurina kati kena rakha toh ryan, sob R para he jai. Rachak, rachon, ryan, rachak. Four R's. Enika ase. To etu saishe. Aru yate tahan bi kutta pali ase. Ami khan la friend la ghor te sabji lobole ahishe. Ayo, etu bamboo shoot toh eman dangor. Etu toh sapha kura laga. Eman bishi. Jana mokoi Kile mokoi toh enika kurna ani. Ena hole mitha toh deri thake. Eman bishi dia ase sabji khan he. Adua duita ase nai. Nalabo. Adua pata khan. Lagabo dibi toh. Etu toh lagabole la nohoi, khabole la ase. Apni na lagabo gole etu lagabi. Etu khan khai na. Mitha wala toh ase. Dawai ase. Sob local. Ushi, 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 ushi. Aru etu toh lo na nai. Etu local mircha. Ginger ase etu bi. Eki nohoi naki? Etu chutu la ase, etu kiba la ase toh. Etu toh na, etu khan bi khai de. Ushi, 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 ushi. Bazar te boha nishina ami khan la. Ushi, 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 nalabo, ushi. Iman bishi nadibi ha. Tamara ulai na, kha, iman bhal ase de, na khalabi. Tahan bi bishi manu ase. Hoise toh aji toh moikhan din toh aji toh bishi gorom thakishe hoile bi bosti te olop birai kena itya wapas Dimapur te jai ase. Etu karne video toh apni khan bi bhal lagise koile toh channel toh subscribe kuri dibi aro sai thakibi video.